Yesu ginv meih caux ginv yie daaih benx norm hleix. Nor yie gorngv taux weic haaix diuc Yesu dorh mbuo daaih beiv taux hleix oc. Mbuo lungh muonz zanc hmuangx deix mbuo buatc hleix cuotv daaih nzang nzueic gau oc. Mbuo naaic hnangv nor nzueic yiem Tin-Hungh. Mbuo naaic benx nzueic haic nyei mienh, Yesu ginv daaih. Benx jaaix haic nyei mienh, benx maaih jaax-zinh haic nyei mienh, dongh ninh zeix daaih nyei mienh, lengc jeiv ninh aengx ginv mbuo daaih. Ninh heuc mbuo oix zuqc hnangv hleix nor ziux njang. Yie mbuox mienh muoz, mbuo zaah mangc hleix zinh ndaangc hnoi mbuo mv hiuv, mbuo loz-hnoi mbuo mv hiuv. Mv baac ih zanc mbuo zaah mangc hleix, hleix naaic hlo jiex, za'gengh maaih hlo jiex, gauh hlo mba'hnoi, hiuv nyei fai mienh muoz? Hleix naaic, hleix nyei jorm naaic gauh jorm mba'hnoi. Mbuo laaic gorngv mba'hnoi naaic jorm jiex aqv, mba'hnoi naaic hlo jiex aqv. Mv zeiz oc mienh muoz. Ninh mbuo gorngv hleix naaic maaih gauh hlo jiex mba'hnoi, aengx gauh jorm jiex mba'hnoi. Yie fiev jienv naaiv oc, mba'hnoi naaic jorm naaic 10,000 Fahrenheit degree hnangv. Mv baac mbuo mangc gaax hleix ndongc haaix jorm, 215,000 degree Fahrenheit. Yesu dorh mbuo daaih beiv taux hleix naaic benx jaaix haic nyei gorngv naaic mienh muoz. Mv zeiz la'guaih dorh mbuo daaih gorngv beiv taux hleix njapc njapc njapc, mv zeiz hnangv naaic nyei. Ninh maaih gauh longx jiex naaic nyei, ninh eix leiz naaic. Ninh dorh mbuo daaih bun mbuo hlang gau, bun mbuo naaic daaih jaaix gau, bun mbuo daaih beiv taux nzueic jiex nyei ga'naaiv, longx jiex nyei ga'naaiv nyei. Liuz mbuo naaic hnangv yietc norm hleix nor, liuz mbuo nyei gong naaic oix zuqc ziux njang. Ziux njang naaic beiv taux mbuo nyei gong naaic zuqc zoux kuv sic. Mbuo zoux nyei kuv sic naaic benx njang, hinc cuotv benx njang oc. Hnangv naaic Tin-Hungh dorh mbuo daaih beiv taux hleix naaic longx haic bun mbuo, jaaix haic bun mbuo mienh muoz. Mbuo mienh nor, zuotc duqv nyungc daaih beiv, maaih naaic hnangv dungz nor. Tin-Hungh gorngv meih mbuo naaic hnangv hleix nor, aamen. Baamh mienh gorngv mbuo naaic maaih naaic hnangv dungz nor, maaih naaic hnangv juv nor, mangc mbuo piex, mangc mbuo zanc zeiz nyei haah. Tin-Hungh bun mbuo faaux hnangv, mbuo hnangv hleix nor, yie ginv mbuo daaih, yie lengc jeiv nyei ginv mbuo daaih benx norm hleix. Mbuo maaih gong oix zuqc zoux. Aamen. Ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh maaih gong zoux, mbuo nyei gong naaic oix zuqc hnyouv ziux njang. Yie se hnangv norm dang dorn njang haic. Yie oix zuqc ziux jienv njang. Mbuo naaiv mbuo nyei gong. Mv zeiz gorngv meih nyei gong, mv zeiz gorngv yie nyei gong. Mbuo yietc zungv zoux gong nyei naaiv jiu-baang naaiv, mbuo yietc zungv zunh zoux gong, zunh kuv fienx fai zoux haaix nyungc yaac zeiz, fongc horc zinh nyaanh fai tengx daux gaux fai tengx qaqv fai mv deix yietc zungv naaiv benx hnangv hleix nor njang, aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo daaih yiem the highest position, dorh mbuo daaih yiem hlang jiex, bun mbuo faaux hlang jiex bun mbuo. Mbuo naaic loz-hnoi aiv gorx, mv zic haaix nyungc zinh. Mienh mangc piex mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, ih hnoi Tin-Hungh ginv mbuo daaih, mbuo duqv longx jiex. Zinh ndaangc loz-hnoi yie maengc mv benx. Ih zanc yie maengc longx, sienx Yesu yie duqv maengc longx. Yie nyei maengc naaic longx jienv mingh aqv. Aamen. Nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv yie mbuo nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv paaiv yie mbuo zoux nyei gong, maaih yietc norm gong se yie mbuo oix zuqc zoux kuv sic, oix zuqc hinc njang cuotv mingh, se hinc yie mbuo zoux nyei kuv sic cuotv mingh benx njang, tengx taux ganh dauh, bun ganh dauh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun ganh dauh buatc Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv Tin-Hungh hnamv yie mbuo nor. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo naaiv hitv njiec aanx, tengx yie mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou yie mbuo gorngv nyei, Singx Lingh porv nqoi, tengx yie mbuo dauh dauh zipv duqv Ziouv nyei waac. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz, ih hnoi mbuo gorngv taux njang wuov joux waac, hinc njang. Baulo fiev fienx bun taux Fi^lipv^poi jiu-baang. Fi^lipv^poi jiu-baang benx yietc norm jiu-baang dongh Baulo liepc daaih nyei jiu-baang. Liuz Baulo liepc ziangx Fi^lipv^poi jiu-baang, ninh dorh jiu-baang, dorh Fi^lipv^poi jiu-baang yiem naaic, yiem douc naaic. Nqa'haav ninh cuotv mingh zunh kuv fienx, liuz zuqc janx zorqv jienv ninh yiem wuov Lomaa deic-bung, wuonx bieqc jienv loh. Liuz ninh fiev zeiv fienx daaih bun taux Fi^lipv^poi jiu-baang, gorngv taux ninh mbuo zoux nyei kuv sic hnangv hleix nor njang. Gorngv taux Fi^lipv^poi jiu-baang zoux nyei kuv sic, Weic zuqc ninh, Baulo kouv nyei ziangh hoc, qiemx zuqc nyei ziangh hoc, Fi^lipv^poi jiu-baang fungx zingh nyeic mingh tengx Baulo. Weic Ziouv nyei gong, fungx zingh nyeic mingh bun Baulo zoux Ziouv nyei gong, zoux Ziouv nyei kuv fienx nyei gong, bun jiu-baang hiaangx jienv mingh. Ninh beiv taux Fi^lipv^poi jiu-baang zoux nyei sic se hnangv hleix nor njang. Ih hnoi fih hnangv nyei, mbuo jiu-baang faix nyei, mv baac mbuo mv namx hnyouv. Mbuo zoux nyei kuv sic fiev jienv wuov tin-dorngh nyei sou. Mbuo zoux nyei kuv sic fiev jienv mienh nyei hnyouv. Mbuo zoux nyei yietc zungv longx nyei sic, mbuo gorngv nyei kuv waac fiev jienv mienh nyei ziangh maengc. Mienh dorh mbuo nyei waac mingh zunh bun ganh dauh, dorh mbuo zoux nyei sic mingh nzamc bun ganh dauh haiz, se hnangv yietc norm hleix nor ziux cuotv mingh njang nyei. Mbuo hinc mbuo nyei hnamv, hinc mbuo nyei njang-laangc cuotv mingh. Naaiv se beiv taux mbuo zoux kuv sic se hnangv yietc norm hleix nor njang nyei. Mbuo nyei gong daaih zuqc ziux njang. Mienh muoz, ih hnoi deic-bung waaic jienv mingh. Mbuo buatc waaic nyei jauv naaic camv jienv faaux. Mienh waaic mienh naaic camv jienv faaux. Mv baac mienh longx mienh fai kuv mienh naaic zoqc gau, mienh muoz, za'gengh zoqc haic. Mbuo sienx Yesu mienh horpc zuqc jiez sin daaih, fingx daaih, dongh fiem horpc eix nyei zunh Yesu nyei kuv fienx. Dongh fiem horpc eix nyei, maaih haaix nyungc kuv sic zoux jienv mingh, buatc haaix nyungc gong longx zoux jienv mingh, haih tengx duqv ganh dauh gunv tengx aqv. Mienh muoz, mbuo mv ziangh duqv mbu'ziex hnoi lorqc, jiu-baang aac, mbuo ziangh mv duqv lauh lorqc. Mbuo laaic gorngv mbuo lauh, mbuo ziangh mv duqv lauh aqv. Mbuo ndaam-seix jiex aqv. Mbuo kuh laaic gorngv mbuo ziangh duqv lauh nor, mv lauh mienh muoz mbuo funx nyei fai? Yie duqv 57 hnyangx aqv, 58 aqv. Mbuo ziangh duqv ndaauv yaac ziangh duqv 90 hnyangx, 100 hnyangx. Mbuo laaic gorngv mbuo ziangh lauh haic. Ging-Sou gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv yietc koiv zeiv nor hnangv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv wuov diqv dien mouc nor, tui mingh tui daaih, aav dangh cuotv, aav dangh yaac mv cuotv. Aav dangh cuotv daaih, aav dangh yaac mitc mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, jiu-baang aac. Hnangv naaic ih hnoi mbuo, yie hnamv taux benx jienv haic mbuo zoux kuv sic naaiv. Mbuo zuqc hnangv hleix nor, siepv-siepv nyei hinc mbuo nyei dang aqv, hinc mbuo nyei njang aqv. Mv dungx zuov ziangh hoc gorngv njang hnoi daaih maanc zoux, hnangv hnoi daaih maanc zoux. Oix zoux Ziouv nyei gong ih hnoi mbenc jienv zoux aqv, mienh muoz, mv dungx zuov njang hnoi. Oix fongc horc zinh nyaanh maaih 10 ndorn bun, 5 ndorn bun, i ndorn bun aqv ih hnoi. Njang hnoi meih bueix jienv coux, meih zungv haih bun fai? Njang hnoi maaih dangx qiex meih zungv oix bun maiv coux bun fai? Maaih dauh mienh ninh gorngv taux ninh nyei ziangh maengc, ninh gorngv feix duqv cin ndaangc loz-hnoi ninh sienx Yesu nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh gox daaih ninh daic oc. Feix duqv yie jiex daaih wuov yie fongc horc camv nyei tengx mienh, fongc horc nyaanh camv nyei tengx Tin-Hungh nyei gong, zoux Ziouv nyei gong, mv baac ninh mv duqv zoux, ninh korv-fiqv haic nor. Mv baac ninh taux ziouc daic guei seix aqv, goiv mv nzuonx. Ih hnoi mbuo corc maaih maengc mbuo goiv duqv nzuonx nyei, aamen. Mbuo goiv duqv mbuo nyei hnyouv daaih, juangc jienv zunh kuv fienx, juangc jienv fongc horc tengx ganh dauh, juangc jienv ceix jiu-baang, zorqv mbuo jiu-baang ceix wuonv daaih cuotv mingh zunh kuv fienx. Mv zeiz zorqv jiu-baang ceix wuonv daaih zueiz jienv ndau faaux norm mbong a'nziaauc. Aamen nyei fai? Horpc nyei orqc. Ceix jiez sin daaih mbuo mingh zunh kuv fienx, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong orqc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi oc, da'2 zaang 13 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Naaiv Baulo gorngv, ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem meih mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. Mbuo hnoi-hnoi duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hnoi-hnoi duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, tengx mbuo zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei gong, hnamv taux Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong. Mbuo nyei jiu-baang maaih ziex dauh ih hnoi yie hnamv gaax jiez sin daaih yie haih zoux haaix nyungc tengx mienh. Haaix nor hnamv oc. Mbuo zunh doz mienh fai zunh kuv fienx mienh, benx mangc gaax norm leiz-baaix naaiv yie zuqc gorngv haaix nyungc Ging-Sou daaih haih tengx duqv mbuo jiu-baang. Mbuo weic haaix nyungc zunh doz mienh muoz? Mbuo weic haaix nyungc njaaux Ging-Sou? Weic mbuo oix bun mouz laanh mienh hiuv duqv Tin-Hungh longx, weic bun dauh dauh maaih Ziouv nyei cong-mengh, dauh dauh duqv Ziouv nyei fuqv, mbuo cingx daaih zunh doz, cingx daaih zoux Ziouv nyei gong. Mbuo njaaux se weic oix tengx mienh, tengx ganh dauh duqv longx, tengx ganh dauh maaih fuqv maaih loqc, tengx ganh dauh maaih banh zeic ei jienv Tin-Hungh nyei longx haic nyei za'eix zoux, se juangc jienv zunh kuv fienx. Kuv fienx naaiv mv zeiz kungx gorngv Ging-Sou hnangv. Hnamv mienh yaac benx kuv fienx, tengx mienh benx kuv fienx, gorngv waac orn mienh hnyouv benx, gorngv waac orn mienh nyei hnyouv benx kuv fienx, daux gaux weic mienh yaac benx kuv fienx, mingh mangc dangh mienh yaac benx kuv fienx, Gorngv joux waac longx nyei bun mienh yaac benx kuv fienx. Aamen. Naaiv benx mbuo nyei gong. Mbuo zuqc hinc Tin-Hungh nyei njang. Yesu paaiv mbuo benx norm hleix. Mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo zoux kuv sic, hinc cuotv hnangv hleix nor ziux njang tengx taux ganh dauh mienh. Maiv gunv sienx Yesu fai mv sienx Yesu, mbuo zuqc tengx ninh mbuo hinc Ziouv nyei hnamv bun ninh mbuo buatc. Mienh muoz, maaih yietc nyungc dongh zoux daaih hoic zuqc mbuo ganh se la'ngopv nyei jauv. Mbuo nyei jiu-baang la'ngopv, mbuo nyei jiu-baang la'nyauv. Meih la'nyauv, yie la'nyauv, wuov dauh la'nyauv, wuov dauh la'nyauv, wuov dauh la'nyauv, wuov dauh la'ngopv, wuov dauh la'ngopv, mv zeiz mangc jienv gong zoux. Naaiv benx hmuangx haic nyei jauv daaih dangv jienv mbuo nyei njang, dangv zuqc mbuo nyei dang, torngv zuqc mbuo nyei dang, torngv zuqc mbuo nyei njang. Mbuo la'ngopv nyei jauv benx dang, benx wuov, ga'naaiv daaih torngv jienv mbuo nyei njang. Hnangv ndau wuov gu'nguaaic lungh jieqv nor, hnangv mbuonx jieqv daaih torngv jienv mba'hnoi mv njang wuov. Mbuo gorngv nyei waac, mbuo la'ngopv nyei waac, mbuo gorngv la'nyauv nyei waac naaic benx deix mbuonx jieqv. Jiu-baang aah, torngv jienv mba'hnoi. Mbuo la'ngopv nyei jauv, la'nyauv nyei sic naaiv, benx yietc nyungc waaic haic nyei jauv, jieqv haic nyei jauv daaih dangv jienv mbuo nyei njang, mv bun mbuo nyei njang ziux cuotv. Hnangv naaic mbuo mv zeiz la'ngopv, mbuo mv zeiz la'nyauv. Hnangv naaiv dorngx zoux mv zuqc mbuo zorc mbuo zoux jienv mingh. Mbuo mv zeiz la'ngopv oc, mienh muoz, dongh la'ngopv oc. Se gorngv mbuo mv la'ngopv nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Mbuo mv la'nyauv nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz. Fi^lipv^poi 2 zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, zoux haaix nyungc maiv dungx ngopv, yaac maiv dungx daux nzuih. Mbuo maaih camv nyei mbuo gorngv waac daux nzuih hnangv, gorngv waac la'ngopv. Meih ngopv yie, ngopv meih, meih daux nzuih, daux nzuih meih, gorngv mv njiec ndongh. Mv dauh gorngv wuov, mv dauh gorngv naaiv. Ging-Sou gorngv, hnangv nor zoux naaiv benx yietc nyungc hmuangx haic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo mv dungx la'ngopv, mienh muoz. Yie aengx gorngv nzuqc ih zanc naaiv, yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo mangc TV oc, mbuo mangc kaux fai mbuo mangc Janx zunh, nduov nyei, ninh mbuo gorngv taux baamh gen nyei jauv cuotv TV, cuotv YouTube naaiv, deic-bung ziouh dingh mborqv jaax weic haaix nyungc? Weic mienh waaic mienh. Meih oix caangv yie deic-bung, yie oix caangv meih deic-bung, yie oix zoux hlo, meih oix zoux hlo. Ih jaax hnoi fih hnangv nyei. Bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, bieqc taux mbuo jiu-baang, maaih deix nzaeng zoux hlo, maaih deix gorngv naaiv gorngv wuov, la'nyauv ziex nyungc nyei. Ging-Sou gorngv mv dungx la'ngopv. Mbuo zoux cing-nzengc Tin-Hungh nyei baeqc fingx naaic, taux ziangh hoc jiez sin duqv zoux cing-nzengc nyei gong, mv zeiz la'ngopv. Jangx jienv mbuo zoux Ziouv gong mv dungx la'ngopv. Yie yaac mv la'ngopv, mbuo yaac mv la'ngopv, mv maaih haaix dauh la'ngopv yiem mbuo jiu-baang naaiv. Mbuo nyei gong dongh haaix mbuo zoux jienv mingh. Aamen nyei fai? Mbuo dorngc mbuo hoqc, mv hoqc mv hiuv nyungc, mv hoqc mv haih, mv baac mv zeiz la'ngopv. Fi^lipv^poi 2 zaang 15 yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh goix dorngx nyei naamh nyouz ni. Se gorngv mbuo mv la'ngopv, ok, mbuo mv daaux nzuih, mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc, yaac maiv lamh goix dorngx nyei naamh nyouz. Aamen nyei fai? Yie oix zoux nyungc mienh. Yie mv oix mienh gorngv jiem-cing naaic la'ngopv daic oc. Yiem Alaska jiu-baang naaic jiem-cing naaic la'ngopv gorngv mv fungc aqv. Jiem-cing naaic gorngv nyei daaux nzuih hnangv. Mbuo oix mienh sing norm mengh fai mbuo oix gorngv jiem-cing naaic yiem Alaska naaic yaauc nyei, ninh benx buonv-suonc mienh, ninh gorngv waac cing nyei naaic, mbuo oix haaix nyungc? Aa saan aa sux aa naaic aa baac aa meix aa liuv, mbuo lomh nzoih oix zuqc mv dungx la'ngopv. Ninh gorngv mbuo mv la'ngopv nor, meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh goix dorngx. Mienh muoz, mbuo taux Ziouv nyei nza'hmien nziux maaih lamh dorngx goix. Tin-Hungh gorngv mbuo gorngv naaiv gorngv wuov nuqv, mbuo maaih dorngx nuqv camv daaih, weic zuqc mbuo la'ngopv haic. La'ngopv naaic haaix nyungc? Mienh zoux nyungc mv horpc dien mbuo hnyouv, mbuo la'ngopv. Mienh gorngv nyungc mv zuqc dien la'ngopv, zoux nyungc haic mv cingx dien la'ngopv, naaiv ngopv wuov. Yie ngopv nyei sieqv dorn oc. Nqemh ninh hiuv hnaangx bun yie yienv naaic mv longc faix, deix yie longc yienv faix, nyanc duqv kuv, yienv hlo nyanc mv kuv oc, ninh naaic la'ngopv. Naaic gorngv yie ganh la'ngopv. Auv mbenc haaix nyungc meih longc haaix nyungc, mv zeiz auv mbenc dorh nzormc hlo, meih gorngv yie longc nzormc faix. Mienh banh mv duqv nzormc hlo, yie nzormc hlo yie maiv oix. Wuov dauh bueiv wuov dorc hiuv lorqc, cingx daaih nyanc wuov hnaangx naaic ninh mbuo hiuv daic oc. Naaiv la'ngopv naaic hnangv nor, mienh mbenc hnaangx horpc deix la'ngopv. Yie mbuo sieqv dorn jangc dorn mbuo mv duqv la'ngopv mbuo auv oc, mv duqv hnangv yie, mv duqv la'ngopv oc. Mbuo la'ngopv nor mbuo benx wuov Tin-Hungh nyei cing-nzengc yaac mv lamh guaix dorngx aqv. Nyei auv ninh guaix yie mv zeiz jienv-cing naaic, ga'naaiv nyanc hnaangx mv baac ngopv daic, dingh nyungc mv ngopv lorqc nyanc hnaangx ngopv naaic. Ni, naaic maaih oix nyei aac? Mv oix mv zeiz. Dangh cingx daaih mingh zunh gorngv, jienv-cing ninh zunh doix naaiv mv baac ninh nyei biauv ninh la'ngopv nyei. Nyanc hiuv hnangv naaic zuqc lomh nzormc faix nyei, ninh oix nzormc faix nyei nzueic aqv. Domh nzormc ninh mv oix, zeih nzormc ninh mv oix, naaiv la'ngopv. Naaiv gorngv taux yie ganh mv dungx la'ngopv aac, yie zuqc hoqc mv dungx la'ngopv. Yie hnoi la'ngopv ninh mbuo gorngv oc, ni, jangx jienv oc, buov tiex jangx jienv dien la'kuqv oc. Deix yie mingh taux mbuo yaac ngopv nor, mbuo jangx jienv mbuox yie, Ei, ceix yie duqv gorngv, meih ganh gorngv liuz mv dungx la'ngopv nor wuov. Ninh gorngv aac, ninh gorngv meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen. Meih mbuo zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz mienh nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang, hnangv hleix yiem wuov lungh ziux jienv njang nor. Aamen. Ninh gorngv heuc mbuo yiem naaiv waaic nyei deic-bung ziouc dingh naaiv, oix zuqc zoux kuv sic. Mbuo bangh naaiv waaic nyei dorngx naaiv zoux kuv sic bun mienh buatc. Mv dungx gorngv mienh zoux mv benx nor mv ciepv, mv zeiz mienh zoux mv benx nor mbuo tengx mienh. O, buatc mienh jomc mi'aqv nor mbuo tengx dangh ninh mbuo maaih ziangh hoc aac. Horpc nyei fai orqc? Se gorngv dorh zuqc yie jomc nor mbuo tengx nor, yie a'hneiv fai? Yie a'hneiv lorqc. Yie buatc mbuo nyei hnamv ni. Hnangv naaic mbuo laanh tengx laanh oc, laanh tengx laanh oc. Mbuo zoux nyei kuv sic benx njang dorh mienh daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv yie haiz jiex nyei. Mbuo Yesu mienh maaih deix naaic daaih waaic daaih zungv gauh waaic yie mbuo naaic. Maaih nyei. Go go maaih dauh. Mv zeiz camv lorqc, go go maaih dauh nyei. Mbuo mv oix benx dauh nyei. Go go zuangx dongc mbuo maaih dauh naaic. Liuz mbuo mv oix benx dauh oc. Go go zuangx dongc, gorngv waac maiv lamh longc. Liuz mbuo naaic mbuo mv zeiz hnangv nor oc, mbuo gengh zuqc maiv lamh longc nyei mienh, aamen. Liuz aqv, mbuo mv dungx la'ngopv maah. Liuz mbuo zoux longx nyei nor, mienh oix daaih sienx Yesu, aamen. Ninh mbuo mv sienx mienh buatc mbuo zoux nyei longx, buatc mbuo zoux naaic hnyouv longx nyei, benx kuv mienh, buatc hnamv mienh nyei mienh nor, ninh gorngv, O, Yesu mienh aac, yaauc haic niaa, zeiz haac, ninh mbuo oix daaih lorz Tin-Hungh nyei. Naaiv, mbuo nyei njang naaic haih dorh mienh daaih sienx Yesu. Mv fai mbuo zoux nyei sic naaic haih ngunc zuqc mienh aqv. Se gorngv mbuo Yesu mienh mv ziangh horngh nor, mbuo zoux daaih ngunc daic ninh mbuo, ninh mv mingh cuotv oc. Liuz mbuo ganh Yesu mienh zungv ngunc jienv nyei aqv. Liuz nor duqv gorngv ga'nyiec mienh nor, mbuo ganh zungv mv oix wuov. Mbuo ganh nyei doic zungv haiz nyunc mv duqv nyei aqv. Mbuo mv duqv benx laanh mienh nyei aqv. Mbuo zuqc zoux daaih nduov horpc Ging-Sou nyei oc. Mbuo mv haih zoux horpc mienh hnyouv lorqc, yie mv haih zoux horpc mbuo hnyouv lorqc. Yie zoux horpc Ging-Sou, meih zoux horpc Ging-Sou, yietc zungv horpc nyei, aamen. Hnangv nor nyei aqv. Liuz mbuo zoux longx nyei sic naaic dorh mienh daaih lorz Tin-Hungh aqv. Mbuo zoux longx nyei sic naaic bun mienh daaih hiuv Tin-Hungh aqv oc. Yiem naaiv Matv^taai da'5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv daang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic. Ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo zoux nyei kuv sic oc, mbuo zoux nyei kuv sic aeqv, hinc cuotv mingh aqv, bun mienh oix Yesu mienh, bun mienh taaih Tin-Hungh, bun mienh daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei kuv sic hnangv nor. Aamen nyei fai? Jangx jienv oc. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jauv naaic mv maaih ndortv buonv. Haaix jangx dangh gorngv nor, mbuo zoux nyei gong naaic nqaengc nyei fai mv nqaengc fai naaic mv ndortv buonv. Mbuo ih hnoi haiz m'nziex ndortv deix buonv, mv baac tin-dorngh ninh daaih nduov nyei fiev jienv mbuo zoux nyei sic nyei. Ninh mv la'kuqv meih zoux nyei sic. Ih hnoi mbuo daaih zueiz jienv naaiv muangx dangh Ging-Sou naaic ninh jangx jienv mbuo nyei, ninh mv la'kuqv. Mbuo mienh aqv, Ih zanc jangx aav dangh la'kuqv mi'aqv, Tin-Hungh mv la'kuqv lorqc. Tin-Hungh jangx jienv nyei lorqc. Mbuo daaih baaux nzung ceng ninh, ninh jangx jienv mbuo nyei qiex nyei lorqc. Mbuo daaih ndau, mbuo daaih zunh doz, mbuo daaih njaaux Ging-Sou, mbuo daaih baaux nzung, mbuo daaih zoux nyungc-nyungc nyei naaiv, mbuo daaih fongc horc naaiv, Tin-Hungh jangx jienv lorqc. Tin-Hungh la'kuqv lorqc. Tin-Hungh mv hnangv mbuo nyanc wuov jauv-ndonc oc. Mbuo naaiv nyanc jauv-ndonc hnangv zanc la'kuqv, mienh tengx liuz la'kuqv. Mienh tengx 100 nzunc mbuo, mienh za'bouc zoux dorngc nzunc mienv daaih mienv nyei hnangv ndau yiem yaangv nor. Hnangv naaic mbuo Yesu mienh mv zoux naaic oc. Mbuo Yesu mienh zuqc njang hmien njang mueic nyei oc. Aamen. Jangx jienv oc. Jangx jienv njang hmien njang mueic nyei. Yiem naaiv Ndaa^ni^en Yaauc gorngv mienh muoz, Ging-Sou gorngv daaih, yie oix benx wuov dauh mienh. Yie oix benx yiemc Ging-Sou gorngv wuov dauh mienh. Ninh gorngv yiem naaiv Ndaa^ni^en 12 zaang da'faam yiemc ninh gorngv, maaih cong-mengh nyei mienh oix ziux cuotv njang hnangv lungh zaangc nyei njang, dorh mienh camv zoux duqv horpc wuov deix, oix yietc liuz hnangv hleix njang taux maanc gouv maanc doic. Ninh gorngv taux mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo zoux longx nyei jauv, zoux cing-nzengc nyei jauv, mbuo maaih cong-mengh. Cong-mengh naaic gorngv taux mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mbuo ei Ging-Sou nyei mienh, mbuo dorh leiz ei Ging-Sou nyei mienh yaac benx maaih cong-mengh nyei mienh. Hiuv Ging-Sou nyei mv baac mv dorh leiz naaic ninh mv zeiz cong-mengh mienh. Hiuv Ging-Sou nyei mv baac mv ei Ging-Sou ninh mv zeiz maaih cong-mengh nyei mienh. Maaih cong-mengh nyei mienh naaic hiuv diqv dien, ei diqv dien, ziex ei mbu'ziex nyungc naaic maaih cong-mengh nyei mienh. Aeqv, maaih deix naaic Ging-Sou hiuv longx gorngv mv baac ninh mbuo mv ei, naaic mv zeiz cong-mengh mienh. Naaic ninh guai hnangv, guai hiuv, mv baac ninh mv zeiz cong-mengh. Cong-mengh naaic hiuv duqv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh zoux naaic heuc cong-mengh. Ninh gorngv cong-mengh nyei mienh naaic, oix ziux cuotv njang hnangv lungh zaangc nyei njang. Mbuo lungh ndorm jiez sin daaih buatc lungh zaangc nyei njang, njang gau, kuh yiem gau, nziaaux laangh gau, mangc ndau ga'nyiec njang nzueic, lungh zaangc nyei njang. Dongh nyungc mienh naaiv, hnamv mienh nyei mienh, zoux kuv sic nyei mienh, maaih cing-nzengc nyei hnyouv nyei mienh naaic, dorh mienh camv zoux duqv horpc Tin-Hungh. Dorh mienh camv daaih gan longx Tin-Hungh, dorh mienh camv daaih zoux horpc Tin-Hungh. Liuz nyungc mienh naaiv, ninh oix njang taux maanc gouv maanc doic. Mv zeiz mbuo haih njang duqv. Tin-Hungh bun mbuo njang taux maanc gouv maanc doic, yietc liuz yietc seix njang. Mv zeiz njang hnoi baav hnangv. Yo^han da'betv zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Ih hnoi mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih haih zoux kuv sic, mbuo maaih njang se weic zuqc mbuo nyei Ziouv benx njang. Aamen. Weic zuqc Yesu zoux njang, liuz mbuo sienx Yesu mbuo maaih njang yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnoi-hnoi naaic duqv Yesu nyei njang dorh mbuo nyei maengc yienx louc mbuo nyei jauv. Naaiv mbuo duqv Yesu dorh mbuo, Yesu nyei njang dorh mbuo. Kungx Yesu nyei njang dorh duqv mbuo taux tin-dorngh hnangv, mienh muoz. Mv maaih haaix dauh nyei njang, haaix nyungc njang dorh duqv taux tin-dorngh. Faav-faac nyei njang dorh mbuo taux gu'nguaaic hleix, dorh taux gu'nguaaic wuov hlaax hnangv, dorh mv taux tin-dorngh. Mv baac Yesu nyei njang dorh mbuo jiex ndaangc hleix, jiex ndaangc mba'hnoi, jiex ndaangc ziex nyungc galaxy, liemh taux Tin-Hungh yiem nyei dorngx wuov naaic, Yesu nyei njang dorh mbuo taux naaic. Mbuo nyei faav-faac dorh mbuo taux wuov maengx hnangv ninh dienx nqaai mi'aqv. Mv baac Yesu nyei njang yietc liuz yiem mbuo maengc yietc liuz mv nqaai. Yesu gorngv, Yie yaac zoux nyanc hopv. Haaix dauh jaang nqaatv yaac daaih lorz yie. Yie zoux yungz maengc nyei wuom, yungz maengc nyei nyanc hopv. Ih hnoi Ging-Sou gorngv haaix dauh gan Yesu wuov dauh yietc liuz mv zuqc yangh hmuangx. Hmuangx nyei jauv naaic mv paanx taux mbuo, mienh muoz. Yangh hmuangx nyei dorngx yaac mv taux mbuo mingh yiem. Aamen. Haaix dauh yiem hmuangx sung mbuo faaux, maiv haaix dauh sung. Haaix dauh yiem njang yietc zungv sung. Haa^le^lu^yaa. Aamen. Mv sung wuov deix yiem ndaangc jauv ndaamv-jung mv baac. Haaix dauh yiem njang sung mbuo faaux. Haaix dauh yiem hmuangx. O, haaix dauh yiem hmuangx, maiv dauh. Ok. Yiem njang. Yiem njang. Yiem hmuangx. Yiem hmuangx. O, gengx sieqv lorqc. O, laengz zingh Tin-Hungh oc. Haa^le^lu^yaa, aamen. Hnangv nor nduov aac, muangx longx oc. Nqa'haav laai aqv. Yiem naaiv Matv^taai 13 zaang 47 yiemc. Mbuo sienx Yesu mv baac baeng norm muangx longx. Mangc Ging-Sou nor mbuox mbuo ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh, yaac beiv mungz borngz njiec koiv, guaatv duqv nyungc-nyungc mbiauz. Mbuo naaiv Tin-Hungh zipv daaih ziex nyungc mienh, ziex fingx mienh, ziex nyungc hnyouv oc, ziex nyungc mbiauz. Bieqc Yesu nyei mungz daaih. Ok. Liuz naaiv jiex mingh 48 yiemc ninh gorngv, mbiauz buangv mungz, borngz mbiauz nyei mienh tor cuotv wuov mbienx mingh. Ninh mbuo ziouc zueiz jienv, wuov nzunc hnoi zoux zueiz jienv ginv longx nyei dapv tongv, maiv benx wuov deix, ziouc guaengx nquaang. Haiz nyei faix fim oc. Longx wuov deix dapv tongv. Ninh dorh mbuo nzuonx daaih mv baac longx deix dapv tongv, waaic deix ninh guaengx guangc. Beiv taux nyungc, longx wuov deix duqv bieqc tin-dorngh, waaic deix zuqc njiec deic nyuoqc aqv. Ninh mv longx aqv. Naaiv gorngv taux maaih deix nziex nzuqc meix sienx hnangv, mv baac hnyouv mv sienx nyei, yie hnamv daaih haaix nor lorqc. Se gorngv yietc zungv sienx nor, yietc zungv daaih bieqc tongv lorqc. Aamen. Mv zuqc guaengx guangc lorqc. Mv baac nzauh heix meih mbuo naaic, dongh wuov nzuqc meix sienx hnangv nyei, nziex deix ninh zanc duqv dapv tongv nyei. Mbiauz naaic haaix dauh yaauc mbuo dapv tongv nyei zeiz aqv. Haaix dauh gaux naaic mbuo dapv tongv. Dongh mv gaux wuov hungh jaa mv bun longc mbuo zoi guangc. Bungx wuov ndoqv, mv zeiz zoi guangc duqv zuiz, mbuo bungx wuov ndoqv bun ninh diuh hnoi hlo oc. Fih hnangv oc, mbuo Yesu mienh faix fim nyei oc. La'gorngv mbuo sienx Yesu daaih la'guaih sienx duqv mv zeiz oc, zuqc sienx longx nyei oc. Sienx jienv yaac mv haih hnangv loz-hnoi naaiv zinh ndaangc zoux haaix nyungc la'guaih zoux jienv mingh. Zoux haaix nyungc la'guaih zoux, Ging-Sou mv doqc haaix nyungc mv muangx, leiz-baaix mingh zoux haaix nyungc mv zoux, la'guaih yiem naaic sekv nziex nyei naaic mv zeiz oc. Nzuqc baav taux ziangh hoc naaic, mv duqv bieqc tongv gu'nyuoz naaic faix fim oc. Matv^taai 13 zaang 49 ninh gorngv, baamh gen nyei setv mueiz yaac hnangv naaiv nor. Tin-Hungh nyei fin-mienh oix daaih zorqv waaic nyei mienh caux zoux horpc Tin-Hungh wuov deix bun nqoi. Maaih norm hnoi, nziex maaih dauh baav oix zuqc bun nqoi. Nzunc baav mbuo i hmuangv oix zuqc bun nqoi. Weic zuqc hnyouv, maaih dauh mv sienx longx, maaih dauh la'guaih sienx hnangv nor. Dongh wuov sienx longx wuov dauh aqv, bornc jauv la'mbong bieqc tin-dorngh oc. Dongh mv sienx wuov dauh, deix nyiemv jienv njiec deic nyuoqc aqv. I hmuangv mv baac maaih dauh naaic nyiemv jienv njiec deic nyuoqc, maaih dauh naaic njien-youh gorngv faaux tin-dorngh aqv. Honey, help me, honey, tengx dangh yie, yie mv oix mingh deic nyuoqc. Nor mv duqv naaic, mv zeiz meih. Fin-mienh, fin-mienh paaiv. Yie buatc ndau video wuov, maiv oix mingh se kouv gau daaih tor jienv, daaih tor jienv mingh oc. Wuov daaih daaih cin jienv deix mbuo nor tor jienv njiec deic nyuoqc wuov. Faix fim oc, nziex nor mbuo mv sienx longx nor haih benx mbuo oc. Ninh gorngv waaic nyei mienh aqv. Yie naaiv 50 yiemc ninh gorngv, waaic nyei zoi bieqc domh douh nzauc se gorngv taux waaic wuov deix zoi njiec deic nyuoqc aqv. Deic nyuoqc se beiv taux domh douh nzauc gu'nyuoz, bun ninh mbuo yiem wuov bungx-sin bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev taux maanc gouv maanc doic. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac. Naaiv mbuo faix fim hnangv lorqc, mbuo sienx Yesu mv baac zuqc sienx longx nyei. Za'gengh sienx, liuz wuov longc noic nyei sienx oc. Sienx taux nyei, taux daauh taux lamz, liuz setv mueiz. Yie gorngv jiex haaix nyungc mv duqv, duqv bieqc tin-dorngh baac, aamen. Yie mv duqv Cadillac niouv, that's okay. Yie oix nyei lorqc, Cadillac naaic yie oix nyei. Yie heuc nyei sieqv maaiz Cadillac bun yie, mv baac yie mv duqv niouv taaih zanc. Mv benx nyungc oc. Mv baac yie duqv faaux tin-dorngh, haleluyaa, aamen. Yie mv duqv biauv hlo-hlo nyei, yie mv benx nyungc. Yie nyei biauv gauh hlo jiex yiem tin-dorngh. Yie mv duqv biauv nzueic naaiv baamh gen, mv benx nyungc. Nyei biauv nzueic gauh yiem tin-dorngh, longc jiem longc nyaanh zoux daaih, longc zienh zouv zoux daaih, zuov jienv yie wuov, Tin-Hungh mbenc daaih nzueic gauh daaih yiem jienv wuov. Maaih hnoi duqv yiem aqv, maaih hnoi duqv bieqc aqv. Forc-zeih duqv daaih, yie mingh gaengh taux hnangv. Yesu bun jienv forc-zeih, aamen. Meih nyei biauv forc-zeih meih duqv nzoih daaih, ih zanc dauh dauh maaih wuov meih nyei tin-dorngh forc-zeih. Lauh meih taux wuov yietv koi da'laen daaih bieqc mi'aqv. Mbuo maiv forc-zeih mienh taux wuov maiv nyungc koi, mv koi duqv bieqc. Weic zuqc mbuo maiv forc-zeih. Mbuo ganh sienx Yesu naaic maiv forc-zeih. Mbuo sienx Yesu naaic, Yesu benx mbuo forc-zeih. Haleluyaa oc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Mbuo souv jiez sin oc. Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih dorh duqv mbuo taux tin-dorngh. Yesu ganh nduqc dauh haih tengx mbuo zoux kuv sic hnangv. Aamen. Yesu nyei qaqv, Singx Lingh nyei qaqv dorh jienv mbuo ziux njang, dorh mbuo zoux kuv sic, bun mbuo maaih wuov cong-mengh buangv nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Ndorm zinh nziouv hmuangx jienh nyei doqc Ging-Sou, jienh nyei muangx mienh zunh doz, jienh nyei daux gaux, jienh nyei zunh kuv fienx, jienh nyei zoux Ziouv nyei gong, jienh nyei tengx mienh jomc mienh. Maaih mbu'ziex ziangh maengc dorh daaih fongc horc bun Ziouv, maaih mbu'ziex zinh nyaanh mbuo zorqv daaih fongc horc bun Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong. Mbuo laengz zingh siou jienv yaac nzingx, jiex nzingx jiex siou hnangv lorqc mienh muoz. Liuz gorngv mbuo maaih nyei camv nyei nor, mbuo dorh daaih bun Ziouv. Aamen. Gorngv mbuo siangx ngorc jienv hnaangx yiem nor, Tin-Hungh yaac hiuv nyei lorqc, Tin-Hungh mv longc mbuo nyei lorqc, mbuo ngorc jienv yiem ni. Nor mbuo daux gaux laengz zingh oc. Aamen.